Oi, asa kandak bina itu baduo, dalam iduik dahulu saurang, dalam iduik saimbang samo barang. Jadi baraduak nan jimbang, palapeh ati nan taragak malam kini ko. Dipapanjanglah lagu nan iko. Dek karano kito sarik batamu jarang basuo. Sampaikan lagu ka Gunjai jo. Salah saruan memang kalai datang nan kanduang, Darato Rajo Inang nan papanjangnyo, nan bakandak edak lagu iko. Nalani bana memang, oi, nan tabang, ai, kok ka tinggi jorong, kalancah tibo. Dek toke pinang dak manyumbang ka samalamo. Ya, saja betul. Grup Talang Saruih Rubuah Basuang. Dipapanjang sapuluah lai ka lagu nan iko dulu. Sabalun dialiah lagu ka nan lain, dipapanjang 10 taun. Dari mudo, Grup Talang Saruih Rubuah Basuang, dipapanjang 10 taun. Bule sato ciek. Bapasan ka inyo jorong. Ari lai rancak, angin lai ado nyiak, anjuanganlah alang-alang tu nyiak. Tu pasan dari bule. Padang basauah, basauah malah. Alang-alang dianjuang juo. Tadi nyo jorong, dipapanjang sapuluah lai ka lagu nan iko dulu. Kato bajawek, gayuang basambuik. Bapasan ka bulek. Bulek kalau lah dapek makan ko bulek, tabukak agak-agak bulek. Lah takana di bulek, alang-alang kayak ka baganjuang. Kalau indak makan bulek, kaliak se alang-alang ko. Dipanjang ka 10 lai. Kini ko lagu memang, oi, dipapanjang urang. Baganti kami Medan manendang tanahnyo. Baganti kami memang manendang tanahnyo. Ai, bawa memang kana bujang-bujang alai. Pitih hati Medan naraka tibo. Ai, pitih hati Medan naraka tibo. Itu paling batul tu. Kita dari Mak Bilang. Dipapanjang 10 lai ka lagu nan iko. Cuma bapasan pulo ka Mak Saleh. Baokan bana di ujuang pantun. Dia sadang mancaliak-caliak di HP malam kini ko. Itu pasan dari Mak Bilang. Sabanta, Ibi. Dari Jejorong. Dipapanjang 10 lai ka lagu nan iko, saba dulu di lagu nan lain. Bapasan pulo ka Ibi. Kalau Mak Salem tu ka dikatokan, Wi, ko sadang lalok di ateh batang jambu bana kini. Kalau Ibi, Abang Salem lah di ujuang pantun. Kalau tabukak agak-agak. Ado, Wi, Abang Salem di ujuang pantun. Oi, Abang Datuak Juliman mamintak lagu alai. Bakandak, bakandak dibari juo. Kalang sarumpek jangan lai tibo. Oi, Abang Salem lalok di ateh jambu lalai. Denai malam kini sadang ampek tigo. Rancak diadu Abang Salem ka rongga tigo. Ya, buliah. Kalau ka batuka lagu, tolong ditulihan. Kalau bapasan, lupo Caniago. Sabab lagu banyak ka dibaco. Tolong tulih lagu, kalau ka dituka. Oh, tambah sajo nan tadi, nan tadi. Kalau itu cacang kambiang. Ah, catat, catat, catat. Iyo, tambah pitihnyo. Kertas. Nah. Kita tinggalkan dulu. Karena dari Badatuak Rajo Imbang, di lagu Kendang Balinggih. Barikuik kandak dari Pemuda Pancasila Palembayan. Mungkin tagageh ko Pemuda Pancasila, cako lagu 50 ribu, tu banta ka muko baliak tambah 50. Di 100 ribu, lagu bakandakan Kacancang Kambiang. Salam untuak Madatuak, Bandaru Kuniang, Pemuda Pancasila Palembayan, Kakanda Yasril, Sutan Pamenan, rekan juang Pemuda Pancasila, Pincandu Saluang kasadonyo. Ka ladang mari ka ladang, ka ladang mananam padi. Bagora kito saluang galendang, untuak pahibur ati, Kakanda Putra Sikumbang. Jadi 50 tambah 50, 100 ribu lagu Kacancang Kambiang, sampaikan bana ka Bunjai tu. Jadi basarah dulu, Zaira, Zaira pindah, sudah itu kita lihat. Sahabat Nabi, disampaikan pasan duo buah. Yang partamo, pasannyo untuak Mak Salem. Kalau mancaliak etek nan tangah ko Mak Salem, lai ka tibo agak-agak Mak Salem untuak ka babini ko. Ah, itu pasan untuak Mak Salem. Ah, caliak di Mak Salem, etek nan tangah. Sudah itu dari Bungo Rempah, tambah pulo dipapanjang ka lagu nan iko, bapasan ka Yanti Singkara. Kalau Bungo Rempah ti, lah jatuah tapai kini ti, kalau Yanti ni ka manjagokan. Dari Jujorong, dipapanjangkan lagu ni ko. Yo, salam khusus untuak pemuda Pancasila Palimpayam. Dari hadir pada malam kini ko, dari aktif dalam sagalo kegiatan. Ucapan terima kasih dari Jujorong ka tamat pada malam kini ko. Baitu juo pasannyo untuak Mak Salem. Kalau Mak Salem lah mancaliak ka etek di tangah ko, lah lupo bakandak lagu kan, lah ilang sajo agak-agak ko. Itu pasan dari Jujorong. Dari Jujorong. Model itulah mamaknyo, pandai basumandan. Kalau siang ibu nan mangasuah, kalau malam mama nan mangasuah. Itu basuluah di matoari, bagalanggang mato urang banyak, kan nampak buktinyo tu. Ah, kalau malam mama mangasuah. Oh alai, oh alai, lambek ati diparusuah bakandak, dibari juo batigo, kami badendang nan jorok, cubo dangakan bukan pakaro mangasuah jangan epek, tiga dua urang tapaso anak baonyok kan dendang. Alai, oh alai. Panjang 10 lai. Dari Nyo Jorong. Bapasan pulo ka Mak Salem baliak. Caliaklah contoh Nyo Jorong di Mak Salem ko. Anak surang, ibuknyo baduo. Indak tabik agak-agak di Mak Salem nan mancaliak. Itu makonyo, acok-acoklah pai bagurau. Itu pasan Nyo Jorong. Dari Nyo Jorong.